minu kui selline iidol võib-olla sellel ajal oli Tanel Leok ikkagi väga suur kuju Eesti motospordis ja jälgisin tema sõite siis Motors TV vahendusel telekast iga nädalavahetus ja juba 11-12-aastaselt siis hakkasingi tegelikult kõigepealt Tanel Leokiga koostööd tegema nagu nii-öelda rohkem treeneri valdkonnas ja mina olin õpipoiss siis nii-öelda ja Tanelilt on väga palju näpunäiteid saanud, eriti selles osas, et kui tahad kuskile jõuda, siis pead välismaad sihtima. Seda punkti siis arvesse võttes õnnestus juba tegelikult suhteliselt varakult välismaad sihtida, et saime õnneks et vanamees ka nii-öelda aru sellest kohe sai ja oli nõus nagu Euroopa peale minema ja bussile hääled sisse panema, aga tegelikult sain varakult juba laagrites hakata käima ja sealpool trenni teha, et ütleme, esimest korda ma kolisingi välismaale Hollandisse, see oli siis 2021 hooajal, kui ma sain profitiimi lepingu Hollandis, aga ütleme, eelnev hooaeg sellest nagu läks ülihästi, aga see 21 hooaega õpetaski võib-olla mulle kõige rohkem seda, et too aasta ma nagu liikusin tegelikult suhteliselt üksinda välismaale, siin hakkasin oma ette elama ja muidu nagu perekeskis olnud on ju, et õnneks mul olid jah, nagu ütleme, nagu teine pere kullased, kes mind aitasid seal, ilma nendeta oleks väga keeruline olnud, aga too hetk oli see nagu külma vett viskamine mõnes mõttes, et mul läks ikka hooaeg selles mõttes luhta, et kõikide nende vaimsete pingetega toime tulla üksi elades ja see kindlasti karastab nagu selles suhtes, et valmistab sind eluks ette, aga tol hetkel minul kui areneval noorel sportlasel oleks olnud vaja seda tugivõrgustiku ümber rohkem, et tuledki trennist koju, et meil on küll igasugused videokõned ja asjad, aga et mul oleks keegi, kes nagu elaks minuga seda rütmi kaasas, et tol hetkel 18-aastasele noormehele oli see samm liiga palju, et võib tunduda küll alati äge ja välismaal, et saame olla Ameerikas või kuskil välismaal seda asjada, ja tegelikult sellega kaasneb nagu väga palju pinget ja üksi olemist ja alguses oli see mulle väga võõras, et just nagu endale sõpru leida ja kontakteeruda.